Ажәа аибашьра Аԥсны жәлар рзы даараӡа иажәахьанҭоуп, игәыҭшьаагоу ахҭысқәа ирыдҳәалоуп. Уи иацу ахьааи агәырҩеи аԥсуа жәлар рыхдырраҿ иҟазаауеит аамҭақәа зегь рзы. Ҳаԥсадгьыл аамҭа уадаҩ ианҭагыла, уи аҵеицәа иашақәа идырны иаԥылон аԥсра. Убри азоуп ацәгьеиԥш еидгыланы цәыббра 30 аҽны Аԥсны аиааиреи ахақәиҭреи азаагара зрылшазгьы. 30 сентября, День Победы, впереди у нас праздник, многие будут отмечать, мы будем чтить память. Огромное вам спасибо, что вы есть. Иааигәахо аиааира амш аҳаҭыр азы Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа аиааира ҳзаазгаз афырхацәеи аибашьраан иҭахаз арԥарцәа рҭынхацәеи рнапаҿы ириҭеит Аԥсны Ахада иусԥҟала иранашьаз аиааиразы амедал. Лаб иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь иара ианаршьаз амедал лгаразы дааит Ҭемыр Лагәуа-иԥҳа хәыҷы Елена Лагәуа-ԥҳа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз Ҭемыр 19 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аибашьра зегьы хганы аҭаацәара аԥиҵоит, аха Ҭемыр Лагәуа иԥсҭазаара машәырла иҿахҵәоит. Дахьыргәалашәоз убригьы иҭабуп, аха сҳәаауеит. Убри анаҩсгьы иара гәык-ԥсыкала деибашьуан. Убыс дыҟан абри Аԥсны азыҳәан џьара гәалак ҟалар ухы дыцәаӡомызт. Абри еиԥш иҟаз ахәыҷы иакәын, аха дҭахеит, иахьа дсымамны, саӡәзаҵә иакәын. Иааизакны аиааиразы амедал ранашьоуп 51-ҩык, урҭ рахьтә 14-ҩык ианҭаха ашьҭахь. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.